Al bar del paese, di prima mattina, entra un tizio che dice al barista Aho, fammi il caffè, cornuto! Insomma, al barista ha queste parole, rimane un po' stranito, però per quieto vivere Insomma, lascia correre, gli fa il caffè e questo se ne va La mattina dopo, sto soggetto ritorna sempre in questo bar e dice al barista Aho, fammi il caffè, cornuto! Insomma, al barista gli iniziano a girare i coglioni, però sempre per quieto vivere Lascia correre, gli fa il caffè e questo se ne va Allora il barista la sera ritorna a casa, a cena, dalla moglie E la moglie gli dice, caro, ma che hai fatto? Te vedo teso, nervoso, ma che ti è successo? E lui, sta buona, guarda, c'è sta uno la mattina che mi dice proprio delle cose sozze, delle cose del merda Pensa che stamattina mi ha detto cornuto, pure ieri mattina Ma domani mattina se ritorna, te giuro, gli spacco la faccia E la moglie, ma lascia perdere, dai, ma lo sai che in giro è pieno dei matti Che gli vai a mettere le mani addosso, che poi te vai a rovinare Lascialo perdere, lascialo fare, lo sai che la gente è strana Il marito, vabbè, se lo dici te Insomma, dopo due, tre giorni, sto soggetto ritorna un'altra volta al bar E dice a sto barista Oh, fammi il caffè cornuto, è pure spione Chissà Chissà